rero nimba umuririmbyi mubanyi ari Roza Muhando yaje akavuga ati Uburundi byagenze gute ko mutumvikana nk'uko mwari mwaratubereye ni ukuvuga akarorero keza ko gutangura igikorwa nk'iki inye nibaza yuko ari akamo Imana yoba iri kwiradutera kugira ngo twebwe abarundi turabe aho byapfiriye canke turabe aho bigoreye tuje hamwe cyane cyane duhagaze mu masengesho kugira ngo ibintu Sabasi yaba yarateguye ntibavyitabire ku bwanje sinzi impamvu nta nivyo nohagarara ko cyane ariko icyo nzi ni kimwe nuko je untumiye nza niruka nza niruka kandi ntabwo novuga ngo hari inzankano mu baririmbyi kuko ntazo ndabona ego Sabase n'umugenzi Sabase n'umukozi w'Imana dusangiye umuhamagaro nukuri iyo aza kuntumira ndino nari kwitaba ikintu ca mbere ni naco natanguye mvuga kandi n'ubu nzobana ndakivuga ikintu ca mbere urukundo nigo rufunguruzo ica kabiri amasengesho ivyo bintu bibiri nitwabigira mu baririmbyi impano izosamirana izokwaka nta kintu gishasha gihari n'ijambo ry'Imana yabivuga yuko mu gihe ca nyuma hazoba ibimenyetso byinshi ikimenyetso nshobora kuvuga Antikristo yaramaze gukora ku mugaragaro abatabizi nibabimenye yaramaze gukora ku mugaragaro kandi kibabaje gusumba ikindi yarinjiye no mu ishengero ariko abantu ntibabibona abantu barasinziriye rero bisaba yuko abantu dusenga mu kuri no mu mwuka canke mu mpwemu mu kirundi ciza tugasenga Imana ikatwugurura amaso cyane cyane tukaguma kwizamu uwakiriye agakiza nagagumbire neza kuko ibihe turimwo nibihe bikomeye ndiko mvuga mu buryo bwo mu mpwemu nza kwinjira muri politike cyane nama ndayevita gose kubera yuko nta nubwo ndabikunda ariko ikintu nobwira abantu nuko batorabira karandiriye y'isi ku mu president ku mwana w'umuntu borabira karandiriye y'isi mu ijambo ry'Imana ndabahamagarira ndabatera kamo muje musoma ijambo ry'Imana ivyahishuwe Yohana ni karandiriye ishobora kukwereka ibihe turimwo neza gose igitabo c'ivyahishuwe Yohana kirabivuga neza igitabo ca Yesaya kirabivuga neza igitabo ca Daniel kirabivuga neza mugende musome ivyo bitabo muramenya neza isi ahiri kwiraja nahiri iragana abahungu cy'abakobwa hari amasezerano bagenda bagirana rero isezerano ari ikintu gikomeye mu buryo bw'impwemu rero ugasanga wahaye amasezerano abahungu babiri cyangwa batatu cyangwa abakobwa babiri cyangwa batatu waza kuba ugasanga ryasezerano wigira kugira riguma rikora mu buryo bw'impwemu wewe utazi ugasanga warubase ariko hari umutima ugumiza ku muntu kubera amasezerano kumbure wigeze kugira nibaza ko nico kintu gusezerana n'uyu mukagirana amasezerano n'uyu simvuga amasezerano yo kwishengero canke muri eta civile ajya amasezerano abantu babiri basezerana nayo nibaza ko ari mu bituma ibintu bigenda bigorana ibyo bintu n'ibintu biri hejuru cyane mu buryo bwo mu mpwemu kubisobanura cyane cyane ubisobanurira umuntu atabyumva ni ikintu gikomeye cyane mugabo icyo nogira icyo novuga cyo guhemuka ntabwo ari byiza urinze usezeranira umuntu nushitse isezerano wamusezeraniye nturinde ngo mpaka ingaruka mikugarukeko yego nibaza naco cyatuma ingo za kiraziramba kuko basezerana rimwe ngatinzwe gukunda gushika gufata uzobana ariko uyu munsi arabibwira abantu batanu ingorane hiri urabona ibintu by'ingo z'ubu nuko usanga kenshi zisambuka kubera yuko umwe aba ariko abesha uwundi iyo niyo ntuzenya nabonye ugasanga ushobora kuba wakunze umuntu ariko ujyanye akaba yakunze ubwiza bwawe watangura gusaza cyangwa watangura gusa nabi agaca urukundo rugatituka ikintu kirahavuye yego ni byiza yuko umuntu akunda umuntu akamukunda wese
ego ugasanga urabwiye umuntu ko umukunda kuko wabaye oblige ko yakubwiye ko agukunda nawe ugaca uvuga nanjye ndagukunda. Hagera kubaka ugasanga wa muntu urukundo aguha sigwa ariko araronka. Rero ni byiza yuko abantu babwizanya ukuri bagakundana urukundo rw'ukuri atari urukundo ruhagaze ku bintu canke ku mubiri. Rero kimwe Chimamanda ariko aravuga ku mupastori araho sinzi ishengero ryo ntaryo nibuka mugabo nza mbona wa mupastori bacishamo akantuze mu mupastori ko aravuga ngo umuntu azokwataka ishengero ryanje canke umukristo wa hano jewe tuzokwihuriza. Rero nagomba nk'iryo onye nko Chimamanda avuze uwo mukozi w'Imana nawe ugaca ugenda ku rubuga nawe ukavuga none wumva biba bimeze gute? Nibaza yuko ishengero ni iry'Imana, abakristo n'ab'Imana, ntabwo ari abakristo b'umwana w'umuntu n'abakristo b'Imana siko. Rero ni byiza yuko sinzi n'impamvu Chimamanda bagaba bamuririmba cyane kuko jewe nibaza yuko twokwiyubara tukerekana tukama imbuto nziza kugira ngo na Chimamanda nawe nyene adukurikire nawe abe umwe muri twebwe kuko ndavye ukuntu bamukurikirana abantu ndavye ukuntu abantu bamukunda nukuri akwiye kuba umuvugabutumwa agafasha umurimo akadufasha umurimo ahubwo ndamuhamagaye aze nawe dukorana umurimo w'Imana. Ndabaramukije bakunzi ba Buja Today TV canke bakunzi ba Buja Gospel TV ndabwataho muri hose mwubahwe uw'Imana yagiriye ubuntu akaba gihumwe kumuka bazima ashimira Imana. Ndizera neza yuko wowe uri muzima by'ikimazi kidasanzwe kuba uyu munsi uri muzima nkaba ndakubwira ati amahoro y'Imana abandanye kubana nawe. Mbere yuko dutangura ibintu byose reka tubanze dusenge. Mwami Yesu Mana ugira neza turagushimira kuko uri Imana igira neza ni wakira amashimwe n'icyubahiro kuko atayindi Imana ihwanye nawe. Uno mwanya mwamuhoraho tugomba gutangura kino kiganiro turakwinginze ngo utuyobore turasavye mpwemu wawe abari we ayobora kino kiganiro turashaka presence yawe Mana ibane natwe mu izina ryawe ryera kandi turasengeye mwami n'abagikurikirana bose mwami ibyo tuganira byose bigire umumaro mu mitima yabo cyane cyane no mu buzima bwa misi yose. Rero bandanya ubana natwe turaguhaye kaze na karibu ni mu izina ryawe ryera dusenze kandi dushima amen. Ndi kumwe n'umumama aberewe cyane asa neza cyane nkuko mubibona niyo tugira tuganire ni umuririmbyi byinshi no bivuga ariko kimwe n'abandi babwira ni umuririmbyi wa gospel asanzwe aririmba indirimbo mpimbazamana n'umurundi akaba kandi abantu mu mahanga afise ubwene gihugu bubira ariko hanini nibaza ko ari umurundi mama ndabaramukije cyane. Amahoro ego ndishimiye kuba turi kumwe kuba tugira dukorana nanje ndavyishimiye cyane ego mwidondora abadukurikirana bamenye ati uyu muntu ninde. Ego amazina yanje nitwa Esperance Ndoricimpa hanyuma nkaba ndi umuvugabutumwa nkaba ndi n'umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana ndakijijwe ndi umumama mfise abana bakuze n'umwuzukuru umwe hanyuma nkaba mba mu gihugu ca Canada ahantu mu ntara bita Edmonton ndi umurundi kazi navukiye ino nkurira ino nshakira ino nagiye mu mahanga nkuze ego ndahamaze imyaka 23 irenga gato ego ariko murumva neza yuko akaranga ntagataye ikirundi ndakivuga neza kandi ntaho nigeze naho twaronse ubwene gihugu bundi ubwene gihugu bwo kuba umurundi kazi nibwo bwama ari nomero ya mbere ego. Madame Esperance canke Mama Esperance kubera iki wahisemo gospel music?
ni ukubera yuko ari kimwe mu mihamagaro Imana yampamagariye gukora. Yego. Mwavuze ko mwatanguye kuririmba kuva ku myaka 9 ariko indirimbo zanyu utanguye kuzibona vuba kubera iki ico kiringo cyose uba ariho mwari mukivuga ati ivya bikorwa shwa guhimbaza Imana ariko ndagushire ku mugaragaro cyenda gushira habona isi yose kumenye canke kubona. Icambere jewe nje nemera gose igihe c'Imana ko ari cyo iki nico gihe Imana yashiriyeho kugira ngo namamaza ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo mpimbazamana. Ariko nkurikije imibereho ya misi yose murazi neza kuba uri umumama wubatse ufise abana batonya nibihe nagiye ncamwo uburyo ntibwari kunyemerera kuko kuririmba bisaba uburyo bwinshi bigasaba n'umwanya bisaba ibintu byinshi. Ego. Muri famille muhira abana umushinga ntahe biba bimeze gute akazi ko kuririmba no mu rugo ibyo bintu bijera gute? Kuririmba nararirimba hariho ibintu Sabasi yaba yarateguye ntibavyitabire ku bwanje sinzi impamvu nta nivyo nohagarara ko cyane. Ariko ico nzi ni kimwe nuko je untumiye nza niruka. Nza niruka kandi ntabwo novuga ngo hari inzankano mu baririmbyi kuko ntazo ndabona. Ego. Sabase n'umugenzi, Sabase n'umukozi w'Imana dusangiye umuhamagaro nukuri iyo aza kuntumira ndino nari kwitaba. Ego. Hamwe n'ico nyene ni aho muri ico kintu iterajye umurimbyi harimo umuririmbyi Roza Muhando mu gihugu ca Tanzania yavuze yuko atangazwa no kuba atabarundi ba gospel ariko arabona cyane mu gihe inspiration yo kuba baririmba bayikuye ku barundi. Nangavuga ati byagenze gute kugira ngo ikintu cyatanguriye ngaha mu Burundi twe tuyisange twibure tuyave dusanga abandi aribo baboneka kandi ico kintu bagikuye kuri twebwe. Mwavuze ko ivyo ngaha ntavyo muzi ariko nibaza ko mukurikirana gospel mu mpande zose zitandukanye na cyane cyane mugiye guca amavukiro. Hamwe n'ico nyene Roza Muhanda avuze byaradusize kubuntu wumva ko nawe yavuze ko kugira ririmbe inspiration yayikuye ku barundi ariko atabona icyatumye abarundi umenga ntibaboneka cyane. Jewe nibaza yuko iyo bimeze gutyo habaho ugucika intege hakabaho n'ukudendebukirwa canke sinzi cabiteye mugabo ico nzi nuko iyo habonetse ikintu kitagenda mu nzego zose abantu baricara hamwe bakaraba ico bari bakwiye gukora. Rero nimba umuririmbyi mubanyi ari Roza Muhando yaje akavuga ati Uburundi vyagenze gute ko mutumvikana nkuko mwari mwaratubereye no kuvuga akarorero keza kugutangura igikorwa nk'iki inye. Nibaza yuko ari akamo Imana yo biri kwira dutera kugira ngo twebwe abarundi turabe aho vyapfiriye canke turabe aho bigoreye tuje hamwe cyane cyane duhagaze mu masengesho kugira ngo. Mwibaza ko byagenze gute kugira twebwe dusigara umenga twabuze mu rubuga rw'indirimbo mpimbazamana mu gihe wumva ko n'ibindi bihugu tubibereye akarorero? Sinshobora kuvuga ko twabuze mu ndirimbo kuko turiko turaririmba kandi hariho abaririmbyi bariko barakora. Nibaza yuko dukeneye amasengesho kugira ngo amavuta y'impano y'uburirimbyi abandanya duga hejuru ku buryo amajwi yacu asamirana hose nk'uko Imana yari yarabiduhamagariye kuva nakare. Yego. Muri mu gihugu gisanzwe giteye imbere mu bintu nka byose muri komana na gospel naho nayikurikirana cyane nibaza ko nayo iteye imbere hariya. Ibanga mubona ririhe mwo kwibira abarundi bagenzawe canke n'abandi bifuza gukuza ingabire mu kuhimbaza Imana nike mubabwira mufate kuvyo mubona hariya? Ikintu ca mbere ni naco natanguye mvuga kandi n'ubu nzobana ndakivuga. Ikintu ca mbere urukundo nigo rufunguruzo. Ica kabiri amasengesho. Ivyo bintu bibiri nitwabigira mu baririmbyi impano izosamirana izokwaka. Yego. Urukundo rukenewe mu nzego zose. Amasengesho akenewe mu nzego zose.
urumva yuko ari ibintu bibiri. Simvuze yuko abarundi tudasenga, simvuze yuko abarundi tudakundana, mugabo turushirizeho. Ego urukundo mwumva ko nico kintu ca mbere gikenewe mu bintu byose, nigo rufunguruzo muri make. Hamwe n'ivyo uriko uraraba nimba mpimbaza Imana, hari ukuntu nigeze kumva kana avuga ati yamara rero ahantu bigoreye mu Burundi, abantu baja mu makonseri y'abaririmbyi baririmba profane, ni nabo baja muri gospel. Niyo mpamvu muri gospel usanga bigoye, biragoye kumenya umurundi neza hahagaze. Muri ko muraraba profane na gospel, ntimubona kumenga hari ukuntu profane igenda iratudomina kandi twabwiye ko ivya profane jewe ntavyo nzi kuko ntavyo murajamwo, ariko ivya gospel ico bisobanura si ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza duhamagara abantu bose, abagenda mu bindi nibaze, n'abaza muri gospel nibaze. Twe ico dukeneye nukushikiriza ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo, abantu babukeneye kugira ngo imitima benshi bohoke, cyane cyane ihembuke. Rero gospel nta limite dufise, n'abatakijijwe n'abapagani bose karibu. Kugira ngo imitima ihembuke kandi bohoke. Tiko turaraba ni amakuru amwe magenda avuga ku isi yuko menga ubukristo buriko buraje ahantu habi, nawe niko bibona? Cyane gose turi mu bihe bikomeye gose, nkatwe tuba mu mahanga nitwe nshobora kuvuga yuko tubona neza karandiriye y'isuku ndiko iragenda. Ijambo ry'Imana abarifise nibarigumbire, abagifise ukwidegemvya mu gusenga Imana nibakovye babandanye basenga, kuko ubunya Satani asigaye yarakoreye ku mugaragaro n'ibintu abantu baba mu mahanga bazi neza. Nibaza ko abarundi benshi bo batarabona neza ivyari byo, ariko nk'umuntu ubusanzwe kurikirana hisirikiraja keshi urumva ati mperutse kumva Elon Musk avuga ati yamara abakristo mudashunze nabi ubukristo buriko buragiramirwa. Yarabikuye ku bintu vyabaye muri Jeux Olympiques, hari ibintu bagiye barerekana byasa nkaho umenga no kwamamaza ubwami bwa Shetani. Akajambo kwibira abarundi nabaye nimba wa muntu hagaze ku bukristo bwe abandanya buhagarare ko kugira ntaza butakaze, kuko hari abamaze kubutakaza, hari naho tubona umenga biriko biragenda bitituka cyane gose. Nta kintu gishasha gihari, n'ijambo ry'Imana yabivuga yuko mu gihe cyanyuma hazoba ibimenyetso byinshi. Ikimenyetso nshobora kuvuga Antikristo yaramaze gukora ku mugaragaro, abatabizi nibabimenye, yaramaze gukora ku mugaragaro, kandi kibabaje gusumba ikindi yarinjiye no mu ishengero, ariko abantu ntibabibona. Abantu barasinziriye. Rero bisaba yuko abantu dusenga mu kuri no mu mwuka, canke mu mpwemu mu kirundi ciza, tugasenga Imana ikatwugurura amaso, cyane cyane tukaguma kwizamu. Uwakiriye agakiza nagagumbire neza, kuko ibihe turimwo nibihe bikomeye, ndiko mvuga mu buryo bwo mu mpwemu. Mwaravuze ko hariya bigoye ko muganira ivya Yesu Kristo ku kazi, bakubonye bashaka bakumvisa bashaka kwirukana, kandi tuzi ko Canada ari igihugu mpenga abakristo bari kuri no sinibuka neza, ariko ntibari munsi ya 50%. Igihugu cha Canada ni igihugu cha freedom, ni igihugu cidegemvya, nukuva gitanga kwidegemvya, kwishira no kwizana. Ariko mu kazi ntiturekuriwe kuvuga icyo ari cyo cyose, si ukuvuga ngo abakristo bonyene, idini iryo ari ryo ryose ntirirekuriwe kuvuga iby'idini ryayo. Nuko biri, ndiko ndavuga ndabisubiyemwo, ni mu kazi gusa. Ariko mu kibano ca misi yose ushobora kuvuga ubutumwa bwiza, nta ngorane. Ariko mu kazi kirazira. Gusemera mu ibarabara bisaba yuko usaba uruhusha. Urasaba uruhusha, baruguhaye uragiye. Hariho abahora bagenda mu ba mayibobo, reka ndabivuge mu kirundi, mu ba mayibobo, kuko ni Burayi barahari b'abazungu. Kagenda mu ba mayibobo bakavuga ubutumwa bwiza, cyane cyane
bishwe abamayibobo bo b'iburayi ntibabaye abamayibobo kubera ubukene, ni ukubera yuko batwawe n'ibiyovyabwenge bikabashira mu kibanza cyo kuba abamayibobo. Usanga ubwenge bwabo busa n'ubwononekaye gatonya, n'uwo bukomeye udufaranga ronse aca dutwara muri droge ugasanga buze n'ico ariho inzu canke ico yambara. Uretse gusa yuko igihugu ca Canada usanga kibitaho cyane, n'ahari ba mayibobo hariho amazu yabigenewe yama yuguru yafise n'ibitanda babagaburira, ugiye ku gihe urarya ukaryama. Ego wacerewe niho uca usanga yagiye kuryama mu ibarabara. Ego rero hariho ababifite uburuhusha babisavye bagenda muri ayo masantre canke mu mabarabara bakabwira ubutumwa bwiza abo bantu. Ego ariko mu buzi niho tutavyemerewe, ku kazi ni ku kazi no gukora ugataha. Ego ukagumya kwizera kwawe ibindi muhira. Nibaza yuko ari ikintu abarundi twofatira koko turashafise umwidegezo mu bundi ashaka kuvuga ubutumwa cyane gose. Kino gihugu ni igihugu c'Imana pe, ni igihugu c'Imana kandi kanatsinda. Twebwe turangwa n'imico y'Imana, n'amazina yacu arabitomora neza. Amazina yacu bujyanye turemera Imana pe. Nibihe bintu abarundi bokora bagatakaza ubwo buntu? Ubuntu nyabaki? Ubwo buntu bagiriwe bwo kuvuga ijambo ry'Imana hariho hose, ku kazi, mu ibarabara, kuba abantu bakijijwe, kuba hari amashengero, kuba umuntu ashaka gukizwa uburenganzira bwiwe akavuga izina rya Yesu Kristo hariho hose. Nibihe bintu bokora ubwo buntu bakabutakaza? Sinibaza yuko bakeneye gukora ikintu na kimwe kugira batakaza ubwo buntu, ahubwo bakwiye kubandanya kugira bavyirinde. Birinde gutakaza ubwo buntu. Sinibaza ko mu Burundi tuzobutakaza na gatonya, kubera yuko urabona yuko n'inzego z'igihugu nabo nyene bemera Imana, bashira Imana imbere. Rero biragoye, ahubwo no kubandanya dusenga, tugasengera inzego z'igihugu, tugasengera ababanyi, tugasengera igihugu muri rusangi. Abayoboye amashengero tugasengera, abaririmbyi tugasengeranirana, nico dukeneye. Hanyuma ayo masengesho niyo azotuma azitira, ahubwo wa munyamahanga ntazoze yinjira kugira ngo atubomorere ko ivy'Imana yubatse mu gihugu cyacu. Yego nk'umukristo cyangwa wizera Imana, n'ubuhe bwoba ufitiye isi muri uno mwanya? Nta bwoba mfitiye isi, kubera yuko jewe nemera yuko ndi nyambukira, ntari intego yanje no kuja mu ijuru. Umwanya wari wo wose ijambo ry'Imana tubwira yuko umwanya wari wo wose Yesu Kristo aragaruka. Ahubwo ubwoba mfise nuko Yesu Kristo ashobora kugaruka asanga ishengero risinziriye. Rero akamonotera ishengero nuko twovyuka tukava mu itiro, ibidusamaza tukavyihoza, maze tugakorera Imana mu kuri n'ukugororoka. Apana gukorera Imana kuko uri umunyedini. Mvuze nti gukorera Imana mu kuri n'ukugororoka, kugira ngo inzamba niyavuga umwami yatubambiwe agarutse azosange twese twiteguye, maze tumusanganire mu kirere. Harabavuga yuko tubicishemo gace kuko ndazi muri hariya murakurikirana amakuru. Baravuga yuko President Donald Trump yo baje kugira ashigikira abakristo tuvuga ubutumwa mu no mwanya, inyuma yiwe bishobora kugorana. Nawe niko bibona? Jewe karandiriye y'isi ndayirabira mu ijambo ry'Imana, sindayirabira kuri president. Ego Donald Trump yahawe inuzenya, yahawe kuba president, yaratowe. Jewe kuri opinion yiwanje nabonye nkaho ni Imana itwongeye akandi kanya gatonya ku kwidegemvya, kubera yuko hariho ibintu, sinkunze kwinjira muri politike cyane, nama ndayevita gose kubera yuko nta nubwo ndabikunda,
ariko ikintu nobwira abantu nuko batorabira karandiriye y'isi ku muperezida ku mwana w'umuntu borabira karandiriye y'isi mu ijambo ry'Imana ndabahamagarira ndabatera kamo muje musoma ijambo ry'Imana ivyahishuwe Yohana ni karandiriye ishobora kukwereka ibihe turimwo neza gose igitabo c'ivyahishuwe Yohana kirabivuga neza igitabo cha Yesaya kirabivuga neza igitabo cha Daniel kirabivuga neza mugende musome ivyo bitabo muramenya neza isi ahiri kwiraja nahiri iragana ego mwavyumvise vyashiye Yohana gusa nuko gusa ibintu biri mu vyashiye Yohana usoma ukabura ivyari udafise ubwenge nico gituma iyo uri mu ishengero ukabona ivyo uri kurasoma ntibitahuye ucurondera pastori wawe canke umuntu uzi yuko agukuriye mu gakiza ukamusobanurira ibyo udasobanukiwe akabigusobanurira jewe kenshi hari abantu barabanyandikira bambaza ibibazo ni naco gituma nahavuye ngira WhatsApp group y'ijambo ry'Imana gusa iyo WhatsApp group umuntu afise ikibazo barababaza ibibazo mu by'ijambo ry'Imana turasenga mwe muyera katuyobora ukuntu turi buvyishure kandi bikagenda neza cyane rero nimba ufise ikibazo uzonyandikire kuri Facebook yanje kuri Messenger umbaze canke ni nomero za WhatsApp group yanje ziri kuri Facebook ushobora kwiconnecta vyoroshe ukinjira muri iyo group nayise light group ikibazo cyari cyo cyose ufise cy'ijambo ry'Imana nzokikwishura njangira umwanya cyane gose w'iyo group nayise light group no kuvuga umuco group y'umuco ego biraborohera hari yakusanga akazi kabatwara umwanya munini cyane akazi jewe akazi nkora ntikangora cyane bujyanye ahubwo nasanze ubu ndi Bujumbura narabuze n'umwanya wo kuja no kuri Facebook ndi ku kazi ndabona akanya gusumba uko mba ntari ku kazi yego mama mwavuze ko muraba mama kandi murabona yuko mushobora kugira icyo mubwiye ugwaruka cyane cyane uri kuraraba ingeso z'ugwaruka zuno munsi sanga umukobwa yambaye impuzu indiri hejuru ariko wagira uvuge keshi nakunze kubona avuga gaca kubwira ngo Yesu yavuze ngo ntugahinyura abandi hari wagaca kubwira ijambo riri muri Matayo 7:21 ngo ntugahinyure ubundi bice byumva niko ubibona canke byukuri tubakwiye guhanura nk'abavyeyi mubona iki ku ngeso abana bafise uno munsi jewe ishengero nakaro ndiko ndatanga hari ishengero nakoreyemo Imana hanyuma hakaba hari abajene biyambara uko bashatse abo bajene ndabahanuye baranyumva kandi bakanshimira ariko uwundi yabahanura bagashavura ku buryo umwe yigeze kumbwira arambwira ati wowe kubera ko abajene bakumvira ndamubwira ntibanyumvira kubera yuko ndabahanura mu bugwaneza rero muntu w'Imana ubonye umwana akiri muto ari mu makosa muhanurane ubugwaneza birafasha guhanura umuntu mu bugwaneza hari uguhanura umuntu umucira urubanza ntabwo ari vyiza hari uguhanura umuntu umugaya ntabwo ari vyiza mvuze ntihanura umuntu umuhanurane ubugwaneza azokumva kandi bizogenda neza yego byukuri nk'abavyeyi mwibaza ko mama mwibaza yuko iyo mpwemu ivahe kugira umwana ubone yadukanye tugeso two kwambara ukuntu yishakiye tukwitwara ukuntu yishakiye abana iyo bagiye ku ishuri jewe umwana iyo yigenjeje nabi ntibisobanura ko umuvyeyi we ari we amutuma kubikora abana iyo tubarungitse ku ishuri badukana ingeso babonanye bagenzi babo ababanyu ugasanga ingeso y'umwana ayadukana umwanya wari wo wose kandi mu bintu bitumvikana ariko iyo bimeze gutyo icyo ukora nk'umuvyeyi wamuvyaye uramuhamagara ukamuhanura n'ubugwaneza hariho abavyeyi uca usanga acafata akagahuza akagatabura
cyangwa ugasanga yatanguye kumukubita ubuhiri ataranamubwiye n'amajambo abiri, uramuhamagara ukamwereka valeur, ni ukuvuga agaciro kiwe. Umwana iyo umweretse agaciro kiwe araheza akakumvira. Ego rero byose bivana n'ikiganiro uba waganiriye n'umwana wawe, yaba umwana wawe yaba atari uwawe, uwo ari we wese ubonye ariko akora ibintu bitagenda neza, bisaba yuko umuha ikiganiro kitari icyo kumujija, ahubwo kiba ari ikiganiro cyo kumwereka agaciro kiwe imbere y'Imana n'imbere y'abantu, kazoza kiwe yuko kari mu biganza vyiwe. Ni ukuvuga akononya akiri muto, amaze gukura ntacyo azoba akiropoye. Ego ni kuvuga bajya vyanka abavyeyi bavyananiranye canke baba bifashe minenegwe canke hariho ibindi ukora ukaganira n'umwana ukamugira inama, ukamubwira n'ubugwaneza, ukamwereka urukundo, ukamwereka valeur yiwe bikanka. Iyo bimaze kumera gutyo uca ugira iki? Uca wiruka mu masengesho amavi. Dusubiye kandi mu masengesho, ibinaniranye byose uca ugenda hehe? Ku mavi ugasengera wa mwana, kuko ashobora kuba yarahuye n'imyuka mibi utabizi, yaratewe. Ego rero ni byiza yuko uca wiruka ku mavi, kuko abana twabahawe n'Imana, kandi Imana ntabwo itanga bibi. Ego kandi no mu mugani haravuga ati ureresha umwana wawe indera zokura nazo sigire n'abuzukuru. Ego ni kuvuga ari umwana arinze agira ingeso mbi, umuvyeyi urumva ko abafisemo uruhara. Hari ikintu umuvyeyi ataba yakoze, kwa guhanura, kwa kumusengera, kwamiza hafi nawe. Sinshobora kuvuga yuko umuvyeyi ataba yarahanuye. Urushobora n'ivyo vy'ivyo mpejeje kuvuga, ushobora guhanura kandi ugakora byose umuvyeyi akwiye gukora, mugabo bikanka. Ikintu kiba gisigaye iba ari ukusengera wa mwana ukamushira mu maboko y'Imana. Imana ikaba ariyo izohura nawe ikamutabara. Ego gato tusimbire muri Fondation Esperance Foundation. Ni giki hakorerwa ibiki? Fondation Esperance Ndoricimpa ni fondation twatanguye kugira ngo abanyarukundo twese duhurire hamwe dukorera Imana mu buryo bwo gufasha. Gukorera Imana burya bifise ibisata byinshi. Twebwe twahisemwe yuko twokora igisata cy'urukundo biciye mu bikorwa twagiye icyo dukora, dufasha abantu bafise uburyo budakwiye, ugasanga suko ari kimuga mugabo ntagira icepfo na ruguru. Rero tubahaye akantu gatonya kakabafasha. Hariho igihe turaha imitaha abapfakazi, turarungika abanyeshuri b'imfuvyi ku ishuri. Nk'ubunya turiko dutegura igikorwa cyo kuzogenda kugarukira imiryango iba mu ntara ya Kayanza. Tuzobikora vuba. N'urukundo mu ijambo rimwe, ibyose dukora tubikora mu rukundo. Ego mwaravuze ko mushaka gura mu Kayanza kubera kumbura ari muhira, nkuko ngo Yesu yavuze ati yahereye i Yerusalemu aja i Yudaya, nibyo? Nizere ko n'inyuma yo mu Kayanza muzotandukira izindi ntara kugira bose bashikirwe cyane gose. Kuja mu Kayanza, yego tuzoja mu Kayanza. Navuze gutyo kuko ariyo mva, ndi umunyakayanza. Data yavukiye ahantu bita Ikabarore, ahantu Ijene niho data yataye uruzogi. Hanyuma mu ntara zindi, yego turadukora, sibwo bwa mbere dukoze. Nk'ubushize twagiye gutanga inuzenya imitahe twahaye abapfakazi n'abanyeshuri twarungitse ku ishuri na Binyanzaraki. Urumva yuko dukorera n'ahandi. Muramugira suivi mukaraba yuko bya bintu mwatanze hatabaye kuvyonona, na cyane cyane ko
gutunga canke kwiyungunganya bijana n'ubwenge bw'umuntu isa ko umuntu agira ubwenge. Oya nta na kimwe kubera yuko twese abamambre ba Fondation Esperance Ndoricimpa babikora babikunze kandi ndashimira no mu manager wanje Da Silva abikora neza ni wabimanaginga nta buryajya bishiramo. Oya nta buryajya n'umwana mwiza. Ari abantu bazi bagiye baraza bakorana n'abarundi abarundi bagakorana nabo nabi bigatuma uwo mutima ubavamo. Nizere ko atazotuma nawe uwo mutima kuvamo. Oyaye ndamwizera kweri. Yego. Mwaravuze yuko hari ijambo rivuga yuko ico uburyo ububafu butanze uco uburyo butanze ubafu ntikukabumenya ariko muravuga ati ni vyiza iyo tuba tuzerekanye twereke n'abandi kumbure mu Burundi ko bishoboka mu Burundi ari nyabagendwa mu Burundi bishoboka gufasha muribaza ko hari ikintu umuntu yohindura cyangwa agatima yogira kubera abibonye cyane ko tuzi ko ingabire yo gutanga ari ingabire iva ku Mana ku bantu batagira ijyangabire boyironka gute cyane gose abantu umuntu wari we wese ari muri nosi ingabire y'urukundo ni obligatoire ntabwo tuvuga ngo ni urinda ngo guhabwa n'Imana uvutse kubera yuko Imana yacu n'urukundo rero nimba wararemwe n'Imana seke ufise imbuto y'urukundo muri wewe bajya ntayo ntibaremwe n'Imana bande yarabiyo ngabire atayo ingabire irahari nuko batayikoresha ego twese twari dukwiye kugira urukundo ingabire ni nkaho woba ufise ikaramu udashaka kuyikoresha mugabo urayifise rero twebwe kujya ku mbuga tukerekana ibikorwa tuko turakora tuko turereka babandi bafise ya mpano badashaka kuyikoresha kugira ngo nabo bayikoreshe ati yamara reka gusamara ngwino dufashe bene data cyane cyane nkatera kama barundi bari mu mahanga uburundi sinovuga ngo n'uburundi bukenye cyane gose ku buryo koma induru ntuze kuko ubukene jewe narabonye buri hose no muri Canada hariho abakene ubukene buri hose ahubwo ico ntera kamo nuko abarundi baba mu mahanga boza tugaja hamwe tugafasha bene data hariho abantu hano babuze imitahe kandi bashobora kudandaza hariho abanyeshuri bafise ubwenge ariko badashobora kuja ku ishuri kubera uburyo bukenya bw'abavyeyi hariho ibintu byinshi muri kino gihugu twokorera bene data canke abarundi biwacu rero urukundo twese turarufise nitugwactive niyo mpamvu tubishira ku mugaragaro kugira ngo nawe tukwereke yuko turiho uze dukorane hamwe Imana iguhe umugisha kandi wumva ushaka kuza muri Fondation Esperance Ndoricimpa ukifadikanya nabo canke ugaterera kubera mwe musanzwe mumaze kumenyera ivyo zo gushikira abo bantu byo kubitanga cyane gose Fondation Esperance Ndoricimpa twe twakira wari we wese ashaka gukorera Imana muri ubwo buryo bwo gufasha bene data ariko jewe mpagaze cyane gukora igikorwa cy'urukundo naho wowe utari muri Fondation Esperance Ndoricimpa hariho abandi benshi gose nagiye mbona haraho nabonye Alvera ariko aratanga haraho nabonye Pascalinda ariko aratanga haraho nabonye ni benshi gose n'abavyeyi bacu ba mama buntu nabonye nabo batanga ni turi benshi gose tubikora turaguhaye ikaze wifatanye n'uwari we wese mugabo naho utokwifatanya n'uwari we wese fasha umubanyi wasize ku gatumba gusa nk'abajya ba diaspora baba bari hariya birashaka umugora ariko nk'ubu abarungikanya akantu muragashikana nibaza ko mu gihe ari uwo byo babigora iyo begera akavuga ati nifuza gutanga ariko reka ndabibahe mwebwe kumbure vyongerekane cyane gose barabikora jewe ndazi umugenzi muri Canada yagiye yubakira abapfakazi sindamuvuze mu izina
ariyizi ni umumama w'umwana mwiza cyane yarampaye témoignage yiwe ndiko ndamupartaja arambwira ati jewe mpora nubakira abapfakazi wacu ati hari abana ndihira amashuri arambwira ibintu byinshi n'ukuri Imana imumpera imigisha sinshatse kumuvuga mu izina mugabo ariyizi nimba hava kuri kino kiganiro nama ndamusengera iminsi yose Imana ibandanye mukomeza kandi ndabona yuko Imana imugirira neza mu buryo budasanzwe yego tubandaye tubasengera kugira ico gikorwa cyandanye kigenda neza abahabwa imitahe bayibungabunge hamwe no gusenga kandi bazogira aho bashitse tugarutse gato ku ndirimbo mwavuze ko hari indirimbo zibiri mugira musohore muri uku kwezi kwa 12 muzozisura mu buhe buryo tuzosanga ku rubuga rwa Facebook nako rwa YouTube canke imbuga hwaniro zanyu canke muzokora concert mugende muturirimbiye tuzozishira ku mbuga za YouTube hamwe n'andi ma platforms ariko indirimbo zacu ni indirimbo zibiri koko nzobanza vuba ndazisohora mu audio hanyuma video nzoca ndayisohora mu kiringo kitarenze amayinga 2 canke 3 yego birabura kuza gukora igikorwa ino canke ino niba byorusha mwavuze ko mu bikore no kugira muha akazi kumbura barwaruka rw'u Burundi canke abahinga b'abarundi kandi babizi barahari canke mutinya kabeye hariya je nibaza yuko ico kero nakivuze kenshi ntabwo dutinya kabeyi cyane kubera yuko burya nitike yo gushika hano n'akabeyi je nibaza yuko ari kugira ngo dushigikire ni gwa rukundo nyene kugira ngo dushigikire abana bacu bariko barabikora neza kugira ngo nivyo vya bindi wavuga ngo gushigikirana je nabonye yuko ari byiza cyane gushigikira bene data ukamushigikira mu mpano yiwe nawe akagushigikira muri wawe erega jewe mbanje kubashigikira nabo baranshigikira mu mpano yanje urumva yuko jewe ndabashigikira mu mpano y'ubuhinga bwabo nabo bakanshigikira mu ndirimbo yanje gusohoka neza yego bica byuzuzanya nukuduzanya yego kandi je mu gihe baravuga ati turi ingingo z'abagenzi bacu cyane gose gusa nibaza ko ico kintu harabu usanga kigora gutahura esi bose batahura kimwe mugabo hamwe n'umwanya n'amasengesho na gwa rukundo twese tuzohava tubitahura kimwe yego mwagoye magara cyane ku kantu k'urukundo ariko tukaba tuzi yuko havuzwe ati mu isi yanyu mu rukundo rwa beshi ruzotimba umuntu rero yojera gutugo rukundo ntave yisanga muri babandi buruzotimba kuko nibaza ko iyo rukundo rugabanutse umuntu arabimenya si ibintu biza giturumbuka ni byiza yuko umuntu abandanya asengera urukundo muri we kandi nukuri wuzuzanye n'Imana urukundo ni automatique ruba ruhari kuko uhuye n'umuntu akijijwe neza ahagaze neza mu Mana nigakenya uzosanga ariko aterana amatiku n'abandi canke uzosanga ariko akora ibibi bitandukanye yego uri mu Mana neza urukundo ruba ruhari ruraho hari n'ushobora kuba mu Mana karubura ntushobora kubura urukundo ivyo wanya ntavyo mpora nemera utagira urukundo kandi witwaye kuri umukristo no kusuzuma neza ubwo bukristo bwawe aho buhagaze baburimwe akanya yego kuko Imana yacu n'urukundo rero nimba Imana iba muri twebwe natwe tukaba muri yo ni ngombwa turangwa n'urukundo kandi abavuze ati naba rimwe mwisuzuma yego gusa nibaza ko bigoye ko umuntu uno munsi yisuzuma kugira kumbura abone aho bimugorera abone ahafise intege nke bujyanye nuko abantu tudakunze kuvuga intege nke zacu aho zihagaze iyo umuntu ari mu ntege nke arabimenya narinda no kubwirwa n'uwundi arabimenya kuko n'akarorero uri mu ntege nke waho rusenga nka 2 ku munsi hanyuma ukabona utangiye gusenga rimwe mu munsi uramenya yuko hari aho uri kuracumbagira umaze umunsi wose utanasenze n'ijambo na rimwe niho uvuga uti nukuri ndi mu ntege rero umuntu ni wabanza kwimenya wa mbere imbere yo kwabwirwa yuko ari mu ntege
mujyanye umuntu kugira babone ko ari mu ntege nke nuko aba yatanguye kugaragaza rero imbuto z'intege nke ariko intege nke umuntu niwe abanza kuzimenyera yego bijya abantu barinze babona biba warengeje biba ari imbuto y'intege nke zakuteye yego biba byarenze urugero yego kandi kantu hogena ntababajije mama muri kumuraraba uno munsi hamwe nyene nuko hamwe isigeze riko raraba hari ukuntu ingo z'uno munsi zitaramba cyane hari ikintu mwovuga kuri ico canke akagohe mwovugira ya nkumi wa musore bagira bubake canke bubatse kugira nibaze bisange muri ico kintu kuko umuntu avuga ati je nzubaka n'ivyanka nzo divorce kandi akumva umenga ni ibintu bisanzwe akumva umenga naco bitwaye nzo divorce akumva umenga nta nguvu bifise akajambo bobwira bamwe mu bimirije ico kintu naze bahure n'izo ngora jewe nibaza yuko communication ariyo ya mbere kandi umuntu akagira intego akamenya icyo ariko ararondera mu buzima kuko hariho ibintu hariho umuntu akunda undi kubera amafaranga n'akarorero amafaranga aheze agaca abona nkaho umenga kontra iraheze n'akarorero mugabo mu ruzenya en général communication nukuvuga ikiyago kirakenerwa gose kuko ushobora kuba uri kurababaza uwundi ntubimenye uwundi agatuntura mu mutima kugeza naho yumva yota komoka rero ni byiza mugabo ico nzi cyo kandi shingira intahe nta muntu ashobora kwikura mu rugo atarozo yego bujyanye rurinze rusambuka biba byabaye nabi rero urugo uwo ari we wese akeneye ikiganiro cyane n'amasengesho uri kumwe na mugenzawe nimufata umwanya wo gusenga imbere ko muryama pfukama hasi mufatana amaboko musengere urugo rwanyu musengere abana banyu hanyuma muganire ibitagenze neza muganire ibyagenze neza musabikane no kuvuga nico cyakiyago ndiko ndavuga hanyuma muryame kuko n'ijambo ry'Imana yatubwira ngo izuba ntirirenge mutagize iki mudasabanye ikigongo yego hamwe n'icyo kimwe mu bintu meruka gusoma ahantu bavuze yuko abahungu cyangwa abakobwa hari amasezerano bagenda bagirana rero isezerano ari ikintu gikomeye mu buryo bw'impwemu rero ugasanga wahaye amasezerano abahungu babiri cyangwa batatu cyangwa abakobwa babiri cyangwa batatu waza kuba ugasanga rya sezerano wigira kugira riguma rikora mu buryo bw'impwemu we utazi ugasanga warubatse ariko hariho umutima ugumiza ku muntu kubera amasezerano kumbure wigeze kugira nibaza ko n'icyo kintu gusezerana n'uyu mukagirana amasezerano n'uyu simvuga amasezerano yo ku ishengero canke muri etat civil ajya amasezerano abantu babiri basezerana nayo nibaza ko ari mu bituma ibintu bigenda bigorana ibyo bintu n'ibintu biri hejuru cyane mu buryo bwo mu mpemu kubisobanura cyane ubisobanurira umuntu atabyumva ni ikintu gikomeye cyane mugabo icyo nogira icyo novuga cyo guhemuka ntabwo ari byiza urinze usezeranira umuntu nushitse isezerano wamusezeraniye nturinde ngo mpaka ingaruka mbi kugarukeko yego nibaza nacyo cyatuma ingo za kira ziramba kuko basezerana rimwe gatinzwe gukunda gushika gufata uzobana ariko uyu munsi arabibwira abantu batanu ingorane ahiri urabona ibintu by'ingo z'ubu nuko usanga kenshi zisambuka kubera yuko umwe aba ariko abesha uwundi iyo niyo ntuzenya nabonye ugasanga ushobora kuba wakunze umuntu ariko ujyanye akaba yakunze ubwiza bwawe watangura gusaza cyangwa watangura gusa nabi agaca urukundo rugatituka ikintu kirahavuye yego ni byiza yuko umuntu akunda umuntu akamukunda wese yego ugasanga urabwiye umuntu ko umukunda kuko wabaye oblige ko yakubwiye ko agukunda nawe ugaca uvuga nanjye ndagukunda
hagera kubaka ugasanga wa muntu urukundo aguha sigwa ariko araronka. Rero ni byiza yuko abantu babwizanya ukuri bagakundana urukundo rw'ukuri atari urukundo ruhagaze ku bintu canke ku mubiri. Ego. Mama, naho mwavuze yuko biba bigoye kwinjira mu bintu by'uwundi muntu, ariko ni byiza yuko tugenda turahanurana na cyane cyane nk'abarangwa n'urukundo. Hari umuntu witwa Chimamanda Moses akunze kuvuga ku bakozi b'Imana, ejo harawe zovuga kuri we akavuga byiza canke bibi. Iyo umuntu ariko avuga ikintu ku wundi muntu, wewe ubifata gute? Jewe ku giti cyanjye sinkunze kuvuga abandi nabi, sinkunze kuvuga abandi nabi, kandi niyo mbonye ikintu kitagenda ndabegera ku bugwaneza nkababwira. Rero kandi ikintu nshobora kubwira abarundi, Imana yaturemye bitandukanye. Hariho umuntu abona ikosa akagirengagiza, n'uwundi abona ikosa akarivugiraho onye atarinze kuguhamagara ku ruhande. Rero Chimamanda nimba bivugira ku mbuga niko ameze. Kandi nk'abakristo bavuga ngo akunda kwataka abakozi b'Imana. Abakristo, abakozi b'Imana, nitwirinde gukora ikintu cotuma tuboneka kumugayo. Siko nimba jewe nzoba ngiye nigenza ukutariko, Chimamanda akavuga uko yambonye kutariko, none wumva kweri Chimamanda azoba yakoze ikosa? Chimamanda yavuze uko yambonye. Siko kandi rero nibaza yuko nimba dushaka Chimamanda ntatuvuge nitwigenze neza. Nshobora gutanga akarorero. Hari abakozi b'Imana nabonye mu Rwanda, rimwe nari kuri Facebook bo mu Rwanda bariko baratukana abapastori, ibitutsi baratukana. Rero jewe nyene naramaramaye ndavuga none ngiye mu makomantere nsanga bariko abantu bariko barabatwenga bavuga bati none aba n'abakozi b'Imana bahe, uyu ni pastor yasizwe amavuta hehe? Rero nimba Chimamanda avuga abakozi b'Imana, abakozi b'Imana turi benshi. Ntabwo ahora yataka umuntu atakintu cyamubayeko. Nimba naho abataka atakintu cyabayeko, je nibaza yuko nawe arazi Imana n'umwana yaremwe n'Imana, nawe Imana izomubaza. Mugabo nimba avuga ibintu birivyo, abantu nibiyubare rero bitwe ko ari abakristo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bazotumenyera ku mbuto twama. Ariko uretse n'ivyo nabajya abantu mpwemu za daimon zashaka kwigira marayika zigakora nk'ivy'Imana ikora kugira abantu ntibabitahura. Udafise ahantu urugero runini rwo mu vy'impwemu ntubitahura. Jewe narigeze kuraba ikiganiro kimwe Chimamanda ariko aravuga ku mupastori araho, sinzi ishengero ryo ryo ntaryo nibuka. Mugabo nza mbona wa mupastori bacishamo akantuze umupastori ko aravuga ngo umuntu azokwataka ishengero ryanje canke umukristo wa hano, jewe tuzokwihuriza. Rero nagomba nk'iryo onye nko Chimamanda avuze uwo mukozi w'Imana nawe ugacugenda ku rubuga nawe ukavuga, none wumva biba bimeze gute? Nibaza yuko ishengero ni iry'Imana, abakristo n'ab'Imana, ntabwo ari abakristo b'umwana w'umuntu, n'abakristo b'Imana. Siko rero ni byiza yuko sinzi n'impamvu Chimamanda bagaba bamuririmba cyane, kuko jewe nibaza yuko twokwiyubara tukerekana tukama imbuto nziza, kugira ngo na Chimamanda nawe nyene adukurikire, nawe abe umwe muri twebwe. Kuko ndavye ukuntu bamukurikirana abantu, ndavye ukuntu abantu bamukunda,
nukuri akwiye kuba umuvugabutumwa agiye kubafasha umurimo akadufasha umurimo ahubwo ndamuhamagaye aze nawe dukorana umurimo w'Imana yego hamwe n'ivyo nyene yashaka kwihenda nk'ubu akavuga kuri Madame Esperance ukaca usanga kumbure yavuze ikintu kitari yabesheje yavuze ibyo atabonye neza by'ukuri cyangwa sanga yavuze ikosa watirimuse wihanye ariko abantu bigatuma tukwanka ikintu novuga kuvyerekeye ico onye kandi ngomba no guhanura n'abariko baradukurikirana kirazira kujija umuntu utazi aho yahuriye n'Imana utazi naho yihaniye kuko ushobora kubunzi ndumuntu mubi mugabo naraye nihanye wowe ukaguma undonderera hahandi kumena havuye kera na karorero siko rero nibaza yuko gucira imanza abandi atari vyiza ahubwo guhanura abantu mu bugwaneza nivyo vyamye biranga abarundi n'abarundikazi kuva na mbere umuntu akoze ikosa uramuhamagara jewe Chimamanda mbonye kwikosa azondondere ambwira ati wewe wigenjeje gutya ntazoze kubitubwira azobanza kuronde kuko abonye nta munani yabari hazoca abibwira karubanda ati wa mudabu nuko unye uko niko n'ijambo ry'Imana ridusaba niko n'imico y'ikirundi idusaba guhanurana mu bugwaneza yego yego ico nyene kiranagwe ni naca kindi nyene usanga iyo uri kuhanura umuntu nk'ubu kabona umukobwa yambaye nabi ati wambaye nabi ngo reka kuncira urubanza ureka kuncira urubanza ngo ujija nkani ngo kubiki ngo gutosora nga gatosi kare mu jisho rya mugenza ngo kibagira ikigiga kiri mu ryawe yego uko guhanura twohanura abantu gute cyane nk'abakristo yego hari uhanura akarenza urugero kumbe akaja mu kunegura akarenza kwa guhanura oya guhanura no guhanura kandi iyo ugiye guhanura ni byiza kubanza gusenga kugira ngo mpwemu yera bari we akuyobora yego nta iyo uri kuyobogwa ijambo ry'Imana tubwira ngo abayobogwa na mpwemu yera nibo bana b'Imana yego harakanwa gume muvuga ka mpwemu yera gusenga ariko ivyo bintu mwebwe kumbure mushaka kuba mufise iyo mpwemu yera ibarongora mukabanza gusenga mukabanza gushishoza mukabanza kugendereza ibinabiriya ariko abantu beshe abakristo besha ku kantu ntako bafise nayo mpamvu muvuga ati abantu banje bishwe no kutamenya nico gituma duhari kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza abantu bave iyo nukuvuga tuva duhagaze tushika handi yego hamwe n'ibyo nibaza ko byose mu gusenga kuko iyo usenze ubwenge buraza aho ndemeranya nawe ndibaza yego iyo usenze uraronka ubwenge ukamenya ibyo uvuga cyane gose umwami Salomoni Imana bamaze kuyimikwa Imana yamubwiye ati nsaba icyo ugomba ndaguha yari gusaba iterambere mu gihugu umugabo yavuze ati ndasabye umpe ubwenge n'ubwitonzi kugira ngo nshobore kuyobora ubwoko bwawe rero umupastor ahari iyo Imana imuhaye kuyobora ishengero ni byiza ko asaba ubwenge n'ubwitonzi iyo uri umukuru w'abaririmbyi ni byiza yuko usaba ubwenge n'ubwitonzi mu nzego zose ubwenge n'ubwitonzi niyo uri umuvyeyi wavyaye abana bigusaba yuko ugira ubwenge n'ubwitonzi ugiye kurongorwa bigusaba yuko ugira ubwenge n'ubwitonzi ukamenya uriwe mu muhamagaro urimwo yaba wo mu rugo yaba mu ishengero yaba mu kazi ka misi yose yego ubwo ntitwatakarije aho gusaba ubwenge n'ubwitonzi dusaba amafaranga ubwo saho twarahushanije ibyo bintu bigatuma tugenda tugira ibibazo muri ibi na biriya nico gituma tuko turatanga kino kiganiro kugira ngo uwaba yarasabye amahera uwaba yarasabye ibindi yongera asabe ubwenge n'ubwitonzi yego kuko nanje nivyo namasaba Imana imisi yose kuko sinovuga ngo narashitse aho nshaka gushika canke aho Imana ishaka ko nshika ahubwo mbandanya nsenga Imana kugira ngo inshoboze muri vyose nkora n'ivyo nkoresha yego bizogenda gute ijambo ravuga ati kuva mu vyaha no kwitondera ivyagezwe niko kumenya ubwenge nibaze
nibaza ko ntihenze umukozi w'Imana. nuko biri mugabo kuva mu cyaha bisaba kwanza gutahura yuko aho uhagaze ni ukuvuga iyo utahuye yuko urwaye uramenya n'umuti uri bukuvure. Rero iyo ushaka gukorera Imana ubanza kumenya neza yuko wakiriye umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukamenya yuko koko Kristo atuye muri wewe, akaba ariho uvuga uti jewe narakijijwe. Kuko mbe ubaze ko gukizwa niki? Gukizwa ni ugukizwa ivyari bituboshe kera. Yari umuntu abokwa ntamenye ko hari byari byaramubosha akaguma ari freedom nta ngorane. Oya, aho ntidushaka kubivuga en general, ni bishika gake. Ego. Mama ndabashimire cyane, ariko hari n'ikindi kintu cya testimony mufise intahe, ariko nitwoyivuga ubu. Reka nizere yuko ndabasaye ko muzosa muduha akanya mutubwire intahe yanyu, kumbure yogira abo yubatse, yogira nta kibazo kabisa. Ni nabafise umwanya kandi namo mufise muzongera kandi muze tuganire mu buryo burambuye, kubera yuko je nkunda gutanga igishinga ntahe cy'ubuzima bwanje cyane cyane kugira ngo mfashe abo bari mu bihe bikomeye, bamaze no kudendebukirwa no gucika intege. Iba ari kugira ngo nabo bamenye neza yuko mu ijuru hari Imana itabara. Yego. Icyo nici ntahivuze ku muntu, nici ntayisiguwe, no kuvuga irubakwa abandi bantu canke ikagira shikije uwundi muntu. Yego. Hamwe n'icyo nizere yuko kandi tugiye kubandanya dukurikirana ibikorwa byanyu, kuko ibikorwa ni byinshi muri Fondation Esperance Ndoriciyimpa, kandi nizere ko naho nyene uretse no gufasha bajya abantu, nizere ko umuntu abafasha mu buryo bw'impwemu, kubera ntimwobafasha ibyo mwisi gusa hama bazobure ubugingo budashira. Uko nukuri. Gusa nta shengero mwimirije gushinga, ni kubafasha muri ubwo buryo bwa fondation. Oya kabisa, ntibirimwe by'amashengero. Abantu nibigumiraho basengera, jewe nta mashengero naje gushinga. Jewe ndi umu evangeliste bisoba umuvuga butumwa, bisobanura umusan frontiere. Jewe nta shengero mfise. Ishengero ryanje jewe nuko abantu benshi baza kuri Kristo, nta kindi. Yego. Abo wifuza kuzana, wibaza ko ugiye kubazana mu buhe buryo? Kuko kubabona biragoye, ntibuje mwibarabara ugenda uganiriza uwo ari we wese, ugiye kuba kwega mu buhe buryo? Kuko ijambo Imana navuga ati bazoshikana benshi kugoroka, uko Imana izodukoresha niko tuzokora. Twe turi ibikoresho by'Imana, uko mwemu w'Imana azotuyobora gukora niko tuzokora. Mugabo nagomba ndabahumurize, je nta shengero naje gushinga mu Burundi. Yego. Gusa uje kuvuga ubutumwa, jewe ndumuvuga butumwa, ndabicisha mu ndirimbo, nkabicisha mu gikorwa cy'urukundo arigo dukorana n'abandi gwa Fondation Esperance Ndoriciyimpa. Hanyuma tukanavuga n'ubutumwa bwiza, nkejo ndafise ubutumwa bwiza nzovuga mu ishengero ngaha mu Kinama. Nuko ntituryama, ntitwicaye, tubandanya dukora nkuko Imana ituyobora gukora. Yego. Mama Esperance canke Madame Esperance, byose birashoboka, canke Mama Fondation Esperance, nizere yuko turi kumwe, kandi abashimire cyane. Akaja mu muhereza kumubwira abadukurikirana, abarundi muri rusangi, aba diaspora, abo bakurikirana imbuga ngurukana bumenyi en general. Akajambo nohereza ko novuga yuko nobwira abantu bariko barankurikirana ko mwoza tukaja hamwe tugakundana urukundo rwa agape, kuko nitwakundana bizotuma dushigikirana, nitwashigikirana bizotuma atawe dusiga inyuma. Dukundane urukundo rwa agape, kandi ndabatumirira mwese abari kure n'abari hafi, ndabatumirira muze kuri Kristo. Muri Kristo hari amahoro, muri Kristo tuharonkera vyose,
muri Kristo naho woba uri indushi uraruhuka, naho woba ushonje uraharonkera umukate, naho umve muri Kristo hariho byose, kuko twese twarabonye Imana itugirira neza. Imana ibampera imigisha. Murakoze cyane. Yego namwe murakoze.